Assalamualaikum Teungku disinoe. Nibak uroe nyoe kamoe dari gampông Jambu Meuseujid nyoe ho ka troh meuteuka. Meujak intat nyoe sidroe cut putroe, keuduju samlakoe eunteuk keu asoe kama. Teungku Yusra Hendra nyoe nama samlakoe, teuma nama sambinoe Yuliana nyoe geurasi nama. Hideh di Jambu Meuseujid kamoe langkah keunoe, nibak uroe nyoe, nyoe ho ka troh meuteuka. Deungon bismillah lôn peuphon kalam, ngon idin Tuhan lôn samot sapa. Alaikumussalam warahmatullah, jaroe dua blah ateueh jeumala. Rot nan Teungku bi, rot noe lôn sambot, meunyan nyang patôt tanda mulia. Nyoe laén-laén selera Teungku. Oh, nyoe, nyoe. Meujan-jan selera kuah piu. Meujan-jan kuah piu bak piah sablacan. Sabab bèk sampai beuplueng pingan Teungku. Poh 3 malam bak rumoh juda. Lakukan sungkeman dan salam takzim kepada suamimu. Silakan pegang tangan suami, cium tangan suami. Iya. Doakan dalam hati, ucapkan bismillah. Mudah-mudahan kalian menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Putroe buleuen nyan beureuh rot uneuen, oh, geuba.